Bore da i chi gyd, a blwyddyn newydd dda i chi gyd, yn bersonol ac fel eglwys. Mae'n cychwyn yn ddigon amrywiol o ran tywydd, mae'n braf fan hyn y bore yma. Yr haul yn twnu yn Western Avenue, beth bynnag mae mewn man arall yn y ddinas yma. A beth bynnag am y tywydd, dewch i ni'n addoli Duw y bore yma. Gweddiwn. Bendigedig wyt ti o arglwydd ein Duw. Mewn ynghyd drwy'r cyfrwng technolegol cyfoes hwn i addoli di. Ymunwn gyda'n gilydd mewn mawl a chlod a diolch. Dyrchafwn dy enw a bendigwn di trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Yr emyn cyntaf ydy 439. Heraidd ganodd sedd y bore a'r enedigaeth brenin ef, Doethion Abigeiliaid, hwythau deithiant i'w addoli ef. Werthfawr drysor yn y presef Iesu a gaed. Yr emyn cyntaf. Dwi'n darllen o'r bennod gyntaf yn y llythyr at yr Effesiaid. Mae'r rhain yn ôl yr esbonwyr i gyd yn adnodau aruchel. Bosib y rhai mwyaf aruchel yn y Beibl i gyd. Y bennod gyntaf o'r llythyr at yr Effesiaid. Bendigedig fyddo Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist. Y mae wedi'n bendithio ni yng Nghrist a phob bendith ysbrydol yn y nefolion leoedd. Cyn seilio'r byd, fe dewisodd yng Nghrist i fod yn sanctaidd ac yn ddifau ger ei fron mewn cariad. O wir fodd ei wyllus, fe'n rhagordeiniodd i gael ein mabwysiadu'n blant iddo ei hun trwy Iesu Grist.
clod i'w ras gogoneddus, ei rad rodd I ni yn yr anwylyd. Ynddo ef yma I ni brynedigaeth trwy ei waed, sef maddeuant ein camweddau. Dyma fesur cyfoeth y gras a roddodd mor hael I ni. Ynghyd â phob does hineb a dirniadaeth. Hysbysodd I ni ddirgelwch ei ewyllus yn unol â'r bwriad arfaethodd yng Nghrist, yng nghynllun cyflawniad yr amseroedd, sef drwy'r holl greadigaeth I undod yng Nghrist, gan gynnwys pob peth, yr nefoedd ac ar y ddaear. Ynddo ef hefyd rhoddwyd I ni ran yn yr etifeddiaeth, yn rhinwedd ein rhagordeinio, yn ôl arfaeth yr hwn sy'n gweithredu pob peth, yn ôl ei fwriad a'i ewyllus I hun. A thrwy hyn rydym ni, y rhai cyntaf I obeithio yng Nghrist, I ddwyn clod i'w ogoniant ef. A chwythau wedi chwi glywed gair y gwirionedd, efengil eich echawdwriaeth, ac wedi chi gredu ynddo, gosodwyd arnoch yng Nghrist sel yr ysbryd glân, yr hwn oedd wedi ei addo. Yr ysbryd hwn yw'r ernes o'n hetifeddiaeth, nes ein prynu'n rhydd i'w meddiannu'n llwyr clod I ogoniant Duw. Ac ar ddechrau blwyddyn, diolchwn I Dduw am ei efengil, y newyddion da yng Nghrist, I ni bob un, I ni fel eglwys a chynulleidfa. Yr ail emyn ydy 266, emyn Tiwdor Davies. Y deyrnas Dduw dad yw'r cyfanfyd I gyd. Dyddwyfol lywodraeth sy'n cynnal pob byd, tenasoedd y ddaear ar fyddant bob un, tragwyddodd y deyrnas fel tithau dy hun. Yr ail emyn. Gweddïwn.
Ein braint yn anrhydedd ni ein tad yw ceisiad y gwmni di drwy'r addoliad hwn ar ddechrau y flwyddyn newydd hon. Ein braint yw bod mewn cymundeb a'n tad nefol, ein creuwr a'n cynhaliwr, ein harglwydd a'n gwaredwr. Yn anrhydedd, dy gael di yn ein cyfarfod ni yn y lle hwn. Drwy'r cyfrwng hwn, sy'n yn huno ni a'n gilydd a draws y ddinas hon, mewn addoliad bore heddiw. Molwn di a dyrchafwn di, a diolchwn i ti. Diolchwn i ti am y cyfle ac am y cyfrwng. Diolchwn i ti am y cwmni. Diolch i ti am y gwahoddiad i addoli. Ymostwng ar yn gliniau, mewn mawl a chlod a diolch. Ymostwng mwyn ymestyn tuag ata ti. A hynny ar gochwyn blwyddyn newydd. Mi fyddwn ni gydol y flwyddyn yn dod i addoli, ond ar ddechrau y flwyddyn, dymunwn ni chochwyn hi mewn addoliad. A'i chyflwyno hi i ti, cyflwyno'n hunan a chyflwyno'n gilydd i ti, gan ddeisif i ti ein harwain a'n tywys drwy y misoedd sydd i ddod. Disgyn medrych i'r gorffennol, meddai yr emynydd. A phan edrychwn ni ar yn gorffennol, fe welwn ni y cynnal sydd wedi bod arno ni, y cadw mewn dyddiau dwys, y ffydd sydd wedi sylfaenu ein bywyd a'n gobeithion, a'r gobaith sydd wedi tanio ein meddwl a'n dychymyg. Ac felly mae edrych yn ôl yn rhoi hyder i ni hefyd i edrych ymlaen. Am hynny mae rhaid i ni ddiolch am y ffydd a'r oddaist, a'r ffydd a dderbyniasom nina. Mae rhaid i ddiolch am ein magwraeth yn ddehi. A mae rhaid i ni ddiolch i ti fel y cawn ni ystyr ein byw a'n bod drwy yr efengil hon. Am i ti drwy dy ysbryd glân yn harwain ni i werthfawrogi y bendithion ysbrydol, y gallu i garu a thosturio, y gallu i ganfod yr hyn sydd yn wir ac yn lân, yn urddasol ac yn ddyrchafol, y gallu i synhwyro gwerthoedd a'i dilyn nhw mewn bywyd, a'r gallu i ymddal pan fo pethau yn anodd. Molwn di felly am yr etifeddiaeth sydd yn eiddo i ni. Yn eiddo i ni, nid yn unig fel unigolion a chynulleidfa, ond yn eiddo i ni fel cenedl. Ac hefyd fwy yn eiddo cenhedloedd daear. Llawen hawn a gorfoleddwn, ac yno ti y gosodwn ein gobaith. Da ni'n synhwyro bod y flwyddyn hon yn cychwyn digon anodd i lawer o'n pobl ni. Y clwy sydd wedi amharu arno ni dros 2 flynedd bellach yn dal i fedi ei gynheuaf bras. A da ni felly'n meddwl am yr rheini sydd wedi croesi'r flwyddyn newydd gyda gofid ac ofn ac ansicrwydd wrth wynebu'r dyfodol. Pawb sydd yn galaru ac yn hiraethu wrth groesi'r flwyddyn newydd hon. Mae hiraeth yn faich trwm i'w gario,
ac fe glyflwynwn i ti bawb sy'n hiraethu am anwyliad gollwyd yng nghwrs y flwyddyn diwethaf. Y mae ansicrwydd mewn bywyd hefyd ein tad yn tanseilio. Ac felly drwy'n haddoliad a drwy addoliad eglwys drwy'r wlad i gyd, bydde di ni ail-lafal yn dynach yn seiliau'n ffydd. Fel bod yn gobaith yn cryfhau a'n hyder yn cael ei gadarnhau. Beth bynnag a ddaw i'n rhan flwyddyn hon, diswfwn ar i ti barhau i fod gyda ni. Dros wyl y Nadolig, byddem yn sôn am Emmanuel, Duw gyda ni. A hwnnw yw'r hyder sydd yno ni wrth ddechrau'r flwyddyn hon. Helpa ni gyd i ddal ati yn ffyddlon gweld cilio a chefnu yn y tir. Helpa ni gyd i gryfhau ac i gadarnhau y ffydd sydd gynno ni drwy nesau at ti, hwn sydd yn bendithio dy bobl a chryfder a chadernid, a hyder ac a dewrder. Cyflwynwn dy eglwys o fewn yn cenedl i ti ar ddechrau'r flwyddyn hon. Gan ddymuno ar ei ti yn dwyn ni at yn gilydd ar draws bob peth sydd yn gwahanu ac yn rhwystro. Yn dwyn ni'n un mewn tystiolaeth i gariad fel cyfrinach bywyd, i gymod am addeuant fel amod bywyd llawn. Tosturi i godi y di hyder a'r gwan ar ei draed. Cryfha ni fel eglwys o fewn y wlad hon, bod ein tystiolaeth ni fod yn weladwy ac yn glywadwy. Cryfha ni fel eglwys drwy'r byd i gyd, yng nghanol y cythrwfl a'r anesmwystra sy'n tanseilio bywyd y gwledydd. Da ni'n meddwl am fannau terfysglyd, Afghanistan, a'r Yemen, a mae yna tebyg drwy'r byd i gyd lle mae yna ofid a phryder, lle mae yna orthrwm a thrais, lle mae yna brinder anghenion sylfaenol bywyd. Cynnal dy eglwys yn ei tystiolaeth, i sgariad a gyfiawnder di. Ac o fewn yn cymdeithas ni na, ein tad, diolchwn am bawb sy'n gwneud daioni, am bawb sydd yn cynorthwyo y gwan a'r llesg, am bawb sydd yn dod â llygedyn o obaith mewn dyddiau tywyll. Chyflwynwn i ti bawb sydd yn gwasanaethu mewn ysbytai, mewn cartrefi, yn gwasanaethu wrth fynd a dod ar lwybra bywyd bob dydd. Helpa ni gyd i barhau i fod yn bobl cariadlawn a gwasanaethgar yn y flwyddyn hon. Ac i ti byddo'r clod, yr anrhydedd a'r gogoniant, ym mhob peth daionus ac yn hystiolaeth dy eglwys yn dyddiau ni. Bendigwn di a mawrygwn o fraint o fod yn ddisgyblion, yn apostolion yr 11 ganrif ar 20 yn enw Iesu Grist. Maddau ni bob diffyg a bai, a mae'r rheini yn ddigon aml yn ymplith ni. Maddau ni bob peth sydd o'i le, ond cryfha ni ym mhob daioni yng Nghrist. Dewch i ni gyd adrodd gweddi'r arglwydd. Ein tad,
yr hwnnwyd yn y nefoedd. Sancteiddiau'r dy enw, geled y deyrnas, fel dy wyllus ar y ddaear fel yn y nef. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y maddeuw ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canis eiddo ti yw'r deyrnas, y nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Yn hemyn nesa ni, ydy 264. Elusa derfynaid y deyrnas, a galwd y bobl ynghyd, datgyddiad y heiddiad tan feidrol i theiddot, a chawdwr y byd. Cwymp angrist, rhwygai deyrnas o brysed a deied yr awr, disgyned Jerusalem newydd i loni trigolion y llawr. Mae hi fraint arbennig iawn gen i'ch cyfarch chi ar ddechrau'r flwyddyn newydd yma, ac mae adnod yn llyfr Exodus yn mynd i fod yn faes ein myfyrdod y bore yma. 5 bennod ar 20 yn llyfr Exodus a'r ail adnod ar 20. Mi a gyfarfyddaf a thi yno. Mi a gyfarfyddaf a thi yno. Llyfr diddorol iawn ydy llyfr Exodus, i fod o wrach ddigon cymleth i'w ddarllen a'i ddeall. Mae o disgrifio cyfnod y mae'r genedl yn cael ei rhyddhau o gaethiwed yr Aifft. Mae o'n sôn am gyfnod teithio drwy'r anialwch ac am dderbyn y 10 Orchymyn ar fynydd Sinai. Ac mae hynna i gyd wedi digwydd cyn yr adnod yda ni'n ystyried y bore yma. Maen nhw wedi gadael mynydd Sinai a maen nhw yn nesau at Wlad Canan. Ac wrth nesau at Wlad Canan, maen nhw'n cael rhai cyfarwyddiadau gan Dduw. I ni wrach maen nhw'n edrych yn gyfarwyddiadau anisgwyl mewn rhyw ffordd. O ble gyd mae nhw'n gorfod adeiladu arch. I henw hi di arch y cyfamod. Ac mae y disgrifiad o sut mae i gael ei chodi a beth yw'r defnyddiau sy'n mynd i'w gwneud hi yma yn y bennod hon. Dwi ddim yn mynd i aros efo y manylion rheina. Cyfan dwi'n neud ydy tynnu sylw at y deunydd gyda'r gorau posibl wrth gwrs ar gyfer codi yr arch yma.
Wel, codi'r arch ddim yn rhywbeth hollol newydd oherwydd wedi gadael yr aifft mi roeddan nhw yn sôn am babell y cyfarfod, sef pabell naturiol. Lle roeddan nhw yno yn cyfarfod ac yn addoli Duw. Da ni'n gwybod am Refynydd, ydyn ni, dyma babell y cyfarfod. Ac o fanna mae'r darlun neu'r ddelwedd yna wedi dod, wrth gwrs, y bererindod a'r babell yn arwydd o Dduw gyda'i bobl, ac ar gaeledd Dduw mewn gwirionedd i'w bobl ar eu pererindod. Ond rwan mae ychwanegu yr arch at y babell fel man cyfarfod efo Dduw. Mae'r arch yn cael ei disgrifio ei hyd a'i lled ac ar ei thop hi. Mae yna yr hyn maen nhw yn ei alw yn man y tosturi. Man y tosturi, y drigareddfa. Ac o flaen y drigareddfa, mae honno'n cael ei disgrifio, mae Moses i gyfarfod â Duw. Mae o'n lle cysegredig. Mae o'n cael ei nodi a'i gynllunio felly. Yn lle cysegredig lle mae Moses yn cyfarfod â Duw ac yn derbyn ei gyfarwyddiadau fo. Ar ei taith tua chanan y manw, a pharatoi y genedl ar gyfer meddiannu'r tir sydd yma. Ond y pwyslais wrth gwrs, Duw gyda'i bobl. Duw gyda'i bobl ar arch, a honno'n cynnwys y degorchymyd, yr arch yn symbol neu yn arwydd o argaeledd Duw. A galwad ar ei bobl o i gydnabod hynny, ac i'w addoli ar ei taith. Ac efo hwnna dwi eisiau aros am chydig ar ddechrau'r flwyddyn yma ar gaeledd Duw. Y Duw sydd ar gael, y Duw sydd gyda'i bobl. Mi roedd yr arch ma'n arwydd o hynny. Mynd ar y blaen yn wyneb herion gweddill y daith i wlad Canan. Mynd ar y blaen pan oedden nhw yn wynebu gelyniaeth a brwydrau rhaid iddyn nhw i hennill i feddiannu'r tir. A'r mynd ar y blaen mae yn arwydd fod Duw gyda'i bobl ac ar gael. Moses i harweinydd nhw yn ei gyfarfod o wrth y drigareddfa. Ar gaeledd Duw. Ac ar ddechrau blwyddyn newydd, dewch i ni na hefyd gadarnhau hynny. Nid Duw diarth, nid Duw pell, nid Duw wedi cilio, ond y Duw agos, y Duw sydd ar y blaen yn arwain i bobl. Rwan wythnos dwytha, mi roeddan ni yn cofio colli Desmond Tutu o'n plith. A mi roedd o wedi treulio i weinidogaeth gyfan yn herio anghyfiawnder apartheid yn ei Affrica. Da ni wedi clywed gymaint o sôn amdano fo. Yna gymaint o goffad wedi cael ei roi iddo fo mewn gwahanol bapurau, gwahanol fanna. A mae'r cyfan yn cytuno i fod o dŵr oedd yn sefyll allan. Nid yn unig y mywyd ei Affrica, ond y mywyd y byd. Ar ddiwedd, neu hanner ola wrach, yr 20fed ganrif. Yn ddyn dewr, yn ddyn cadarn, yn ddyn o ffydd, yn ddyn a ddaliodd ati yn wyneb pob gwrthwynebiad. Cyfrinach i ddal ati fo, oedd yr argyhoeddiad oedd ganddo fo, nad oedd anghyfiawnder ddim yn rhan o fwriadau Duw ei hun. Dyn wedi ei danio gan agosrwydd Duw at o fo ac at y genedl yn ei Affrica yn wyneb yr anghyfiawnder yma.
Mi safod dros fan y fiawnder mewn mannau eraill yn y byd, wrth gwrs. Mae'r hanes amdano fo yn mynd i Jerusalem ac yn atgoffa yr Iddewon o oblygiadau I ffydd a'i cred nhw hunan, bod angen iddyn nhw fod yn gynhwysol. A mae hwnna'n arwydd, wrth gwrs I fod o'i ddewrder cadarn diysgog ei hun. Oedd o'n ddewr yn wyneb llywodraethwyr De Affrica. Doedd o ddim yn hidio am yr un ohonyn nhw. Oedd o'n ymwybodol iawn o'i gelyniaeth nhw. Mae yna sôn yn un o'i hanesion o amdano fo yn teithio mewn car I De Affrica, I Cape Town. Ac ydo rhywun wedi newid olwyn y car a'r olwyn gosodedig wedi treulio gymaint nes oedd y wifra yn sticio allan ohono fo. Gymaint oedd y gelyniaeth iddo fo. Oedd o, am I fod o'n ddyn y tir canol, mi roedd o'n dwy'n gelyniaeth, oedd I wrth I bobl I hun hefyd. Nad oedd o ddim digon eithafol, ddim digon brwdfrydig dros symud apartheid. Ac oedd nhw, pobl yr ANC wrth gwrs, eisiau mynd I gyfeiriad comiwnyddiaeth a therfysg mwyn symud ymaith y bai hwnnw. Ond dyn o ffydd oedd o. Dyn o ffydd oedd yn gweld bod angen dwy'n pobl at ei gilydd. Bod angen cymod. A dyna wrth gwrs, yn y nodweddion mawr I weinidogaeth o. Y comisiwn hwnnw ar gymodi wedi ennill yr rhyddid. Mi roedd o felly yn brwydro dros ryddid, yn herio'r awdurdodau, yn ddi-ofn, yn arwain, yn pererin dodau a gwrthwynebiadau, ond wedi hynny I gyd ar ôl ennill y dydd, y mae o yn ceisio cymod rhwng yr rhai oedd wedi dolirio a'r rhai oedd yn gorthrymu. Dyn Duw yw oes. Ond un peth na sydd ddim mor amlwg â hynny yn y coffad sydd wedi bod, ond sy'n cael ei fynegu gan gyfaill iddo fo. A hynny ydy, mae cadernid neu cyfrinach y gweithgarwch a'r dewrder yma, ond nid yn unig I ffydd o, ond hefyd yr amser oedd o'n dreulio gyda Duw. Dyn oedd yn gwybod am yr arch, ac am y man tawel, ac am y man cyfarfod, ac am y Duw felly oedd yn arwain ac yn ysgogi I fywyd o. Ia, mae yna ganrifoedd lawer iawn ers dyddiau Exodus. Ond mae y ffydd yn sefyll. Yn sefyll ar ddechrau y flwyddyn newydd hon. A mae yna ddau beth liciwn I ddweud am y Duw sy'n mynd ar y blaen. Y peth cyntaf ydy, mae o yn annog ac yn ysbrydoli. Yn annog ac yn ysbrydoli, yn hanes Exodus, annog ac yn ysbrydoli'r pobl i'w ddilyn. Y fodd ar ei rhyddhau nhw o'r aifft, a mae'r digwyddiad yna wedi bod yn ddigwyddiad ffurfiannol yn hanes pobl Israel ar hyd y canrifoedd I gyd. Mae'r digwyddiad hwnna wedi bod yn feincnod i'w ffydd a'i bywyd nhw. Duw yn rhyddhau, ond yn fan hyn hefyd Duw yn ysgogi ac yn dal ati ysgogi, fel ag oedd o yn yr aifft gynt, yn ysgogi bobl I ddal ati, yn ysgogi bobl I wynebu'r herion, ac yn ysgogi bobl a'i hannog nhw I beidio rhoi I fyny. I beidio rhoi I fyny, oherwydd nad oedd o ddim yn rhoi fyny. I beidio digaloni oherwydd nad oedd o ddim yn digaloni. I beidio rhoi fyny am I fod o yn ffyddlon. A mae'r ffyddlondeb yna I weld
yn y cyfamod ar fynydd Sinai. Rwan, y Duw sy'n dal ati a'r Duw sy'n ffyddlon. A dyna welodd Twtw wrth gwrs. Mae darllen i anerchiadau fo yn dangos hynny yn glir iawn i ni. Hyd yn oed pan nad oedd yr rhyddid wedi ei roi i neges fawr o we're on the winning side, meddwl fo. We're on the winning side. Ia, sail hynny o gweld Duw ar waith yn herio dioddefaint ac anghyfiawnder i bobl. Nawr, mae yna angen arno ni'n does am y cadernid yna yn ein blynyddoedd ni, a'r dewrder yna yn ein blynyddoedd ni. Y flwyddyn hon sydd o'n blaenau ni, mae yna ddigon o bethau o'n cwmpas ni sydd yn caethiwo bywyd ac yn rhwystro tyfiant llawn pobl a phobl Dduw. Ond yn calondid ni, ydy'n cred ni, nad ydy Duw ddim yn rhoi heibio. Mae o'n dangos hynny i ni yn Iesu Grist. Mae o'n dangos hynny yn ei eiriau fo gyn ei weithredoedd o. Mae o'n dangos hynny i ni yn ei groes a'i atgyfodiad o. Mae o'n dal ymlaen i geisio llawnder bywyd i'w holl bobl. Yn wir, fel clwyson ni yn Effesiaid, i'w greadigaeth gyfan. Y Duw bywyd llawn ydy Duw. Y bywyd llawn i bawb. So felly mae o'n annog ac mae o'n ysbrydoli. Ond yr ail beth ydy, am ei fod o'n annog ac yn ysbrydoli, mae o'n disgwyl. Mae yna ddisgwyliadau gyda fo. Nawr mae'r ysgolheigion sydd wedi astudio y cyfamod y 10 Orchymyn yn tynnu sylw at y ffaith nad ydy orchmynion fel yna ddim yn ddiarth ymysg cenhedloedd eraill eu cyfnod nhw. Ond bod yna un gwahaniaeth sylfaenol. Mae'r Duw Israel, Duw y Beibl, yn sôn bob amser am bwysigrwydd cyfiawnder. Duw cyfiawnder ydy o. Ac mi o hynny, wrth gwrs, yn sylfaen i holl neges Twtw ei hun. Duw sydd am i'w bobl, pwy bynnag ydyn nhw, lle bynnag maen nhw, i fwynhau llawnder a cyfanrwydd bywyd. Mor barod yda ni weld ffinia. Ffinia sy'n gwahanu. Ffinia sydd yn diffinio pobl o ran iaith, o ran diwylliant, o ran crefydd, o ran ffordd o fyw, lliw croen ac ati. Ond mewn gwirionedd does na ddim ffin mor belled ac y mae y Duw byw yn y cwestiwn, mor belled ac y mae neges Efengil Iesu Grist yn y cwestiwn. Iddew a Groegwr yn herma i cyfnod nhw, yn cyfnod Eglwys Fore, iddew a Groegwr. Mae lle iddyn nhw i gyd o fewn yr Efengil. Pob ffin yn cael ei gwahanu. A theulu dyn sy'n deulu Duw hefyd yn dod i'w lawnder. A chyfrinach hynny, wrth gwrs, ydy bod yna rannu adnoddau. Cyfiawnder, gwneud yr hyn sydd yn iawn. Mae Desmond Tutu'n sôn yn aml yn ei anerchiadau am Ubuntu. Ac Ubuntu ydy ffordd mae yr Africanwyr, pobl de Africa hefyd, felly, yn ystyried bywyd. Tydi bywyd, meddwl fo, ddim yn llawn i mi, heb o ti. Byddai'r bywyd ddim bod yn gyfan i mi, heb yng nghydddyn, meddwl fo. Bywyd llawn i mi, meddwl fo, ydy perthyn. Perthyn. Ac am yn bod ni'n perthyn i'n gilydd, meddwl Twtw, mae yna bethau eraill yn dilyn. Mae gynnon ni ofal am yn gilydd.
Mae gynnon ni gariad tuag at yn gilydd. Mae gynnon ni gonsarn am les yn gilydd. Mae gynnon ni argyhoeddiad na fydda'n bywyd ni byth yn dod i'w lawnder heb yn gilydd. Na fedra dyn ddim byw I fywyd ar ei ben ei hun. Mae o'n disgrifio hynny'n reit glir. Mae o'n sôn am y donia, gwahanol donia sydd gen gwahanol bobl. A mae pob dawn, a phob gallu, phob sgil yn cyfrannu at y cyfan. Does gen I, meddwl fo, ddim pob dawn na gallu. Ond mae gynnoch chi, o sôn am ei gynulleidfa, gwahanol ddonia. Ac felly fedar y mywyd I ddim bod yn llawn. Ond I bai mod I mewn perthynas â chi. A'r perthynas yna o chwalu ffinia sydd yn cyfannu bywyd. A mae hwnna yn neges cwbl berthnasol ein blynyddoedd ni. Y mae Duw ar waith yn cyfannu bywyd I fyd a'i bobl. Am braint ni ar ddechrau 2022 ydy atgoffa yn gilydd a chadarnhau yn gilydd os oes angen yn yr argyhoeddiad yn y ffydd yna. Na dydy yr erchylltra mawr da ni'n ei weld heddiw. Nid hwnna ydy bywyd mewn gwirionedd. Mae rhaid chwalu'r ffin, mae rhaid dysgu madda, mae rhaid dysgu cymodi, mae rhaid dysgu cyd-fyw, mae rhaid dysgu rhannu. Ac wrth rannu mae dynoliaeth yn tyfu. Ac wrth rannu mewn cariad, mae dyfnder yn dod I fywyd. A golwg arall ar fyd yn gwawrio arno ni. Potensial newydd I ddynoliaeth gyfan. A da ni'na, fe glwson ni yn Effesiaid, da ni'n rhan o'r symud yna ymlaen. Fel y mae Duw yng Nghrist yn galw ni. I feithrin y ffydd a thrwy meithrin hi I byw hi. Mae rhaid cyplysu'r ddau beth a'i gilydd yn rhaid. Yr amser gyda Duw, Moses o flaen yr arch, yr amser yng nghwmni Duw, a'r amser o geisio I fuddod iddo fo. Nid dau beth ar wahân ydyn nhw. Ond yr un peth i'r ddau, allwn ni ddim parhau I hyrwyddo teyrnasiad Duw yn ei fyd, heb yn bod ni'n bobl sydd yng nghwmni Duw yn gyson. Mae addoliad a gwasanaeth, mae addoliad a byw y ffydd yn mynd efo'i gilydd. Mae rhaid I ni wrth yr ysgogiad, a mae rhaid I ni wrth yr argyhoeddiad a'r adnoddau ysbrydol I ddal ati. A dyna'r her I ni ar ddechrau'r blwyddyn newydd. Yr her yn bod ni'n dal ati. Yn dal ati I hyrwyddo I deyrnasiad o. Dal ati I wneud daioni. Pa mor fach bynnag ydy o, dal ati I wneud daioni. A wrach, lan ni ddau drwy'n haddoliad bod ni'n cynyddu mewn dal ati I wneud daioni. Byddwn ni felly ar ddechrau'r flwyddyn yma sylweddoli o'r newydd. Nid yn unig yn ni sydd yn addoli heddiw ond I bobl Dduw ym mhob man. Byddwn yn bod ni'n sylweddoli y fraint o gael bod yn ei gwmni a thannu arweiniad. A'r cyfrifoldeb I ddal ati I hyrwyddo I deyrnasiad. Mwyn ei enw. Amen. Dewch ni weddio. A ni'n deall ein tad, mae amser gyda thi ydy cyfrinach byw a bywyd. Yn yr amser hwnnw, ydyn ni'n sylweddoli fwyaf y gariad tuag ato ni. Yn cael yn tanio a'n hysbrydoli gan y cariad hwnnw. I ddal ati gyda thi yn lledaeniad dy deyrnas o gariad a chymod o faddeuant a chyfiawnder o lawenydd a gobaith. Aros gyda ni, trig yn Seion
aros yno, lle mae'r llwysa'n dod ynghyd yng nghwrs y flwyddyn hon. Bydd na mad oddi wrth dy bobl, nes yn ilw yr elo'r byd. Amen. A'n hemyn ola ni ydy Rhemyn 240, fri yn dy nefoedd clywain cri, bob gras a dawn sydd yno ti, nac oedan hwyd y deyrnas fawr, o ddiw ein ior, par lwydd yn awr. 240. Ar ddiwedd yn hoedfa, awn allan i'r byd i wasanaethu'r arglwydd. A bendith Duw holl alluog yn dad, mab ag ysbryd glân a fyddo ein plith, ac a drigo gyda ni yn wastad. Amen.